Dèan fhèin e! Halò! Tha uair brèagha orm a' cluich. Seo cur-seachad a rinn mi le pìos cairt a bha suas san taigh. Seallaidh mi dhut mar a rinn mi e. Tha e furasta gu leòr. Seo na tha a dhìth oirnn. Pìos cairt-bhòrd, cairt dathach, siosar, rùilear, peansail, pinn, sreang, taois dhathach, glaodh agus poit airson cumadh cearcall. An toiseach, a' chiad rud a tha ri dhèanamh, 's e cearcall a ghearradh a-mach às a' chairt-bhòrd. Tarraingidh mi timcheall air agus an uair sin gearraidh mi a-mach e. Faighnichidh air inbheach seo a dhèanamh dhut, oir 's urrainn dha a bhith uabhasach doirbh an cairt a ghearradh. A-nise feumaidh sinn a chòmhdachadh le pàipear dathach. Tha mi a' smaointinn gun cleachd mise purpaidh. Faodaidh tu a-nise an cearcall a rinn thu a chleachdadh airson stencil. A-nise, geàrr a-mach na cearcaill. Agus cuimhnich cuideachadh iarraidh bho inbheach leis an seo. A-nise, glaodh na cearcaill dathach ris a' chairt. Cleachd na pinn airson cruth dathach a chur air a' phàipear. Faodaidh tu pàtrain no cearcall, spotan no stripean, no fiù 's dealbh a chur air. Ge bith dè tha a' còrdadh riut fhèin. Le gob peansail, cuir dà tholl bheag tro mheadhan a' chearcaill, tron phàipear agus tron chairt. Tha taois agam airson an seo. Iarr cuideachadh bho inbheach airson na tollan a dhèanamh. Geàrr pìos fada sreang. Cuir an t-sreang tro na tuill agus ceangail an dà cheann ri chèile le snaidhm. 'S dòcha gum feum thu iarraidh air inbheach gus snaidhm teann a chur ann. Tha e deiseil a-nise, ach mus cluich sinn leis, nach gabh sinn sùil air na rinn sinn gu ruige seo. Geàrr cearcall cairt-bhòrd. Cleachd an cumadh siud airson dà chearcall pàipeir, is geàrr a-mach iad. Glaodh na cearcaill pàipeir air gach taobh den chearcall chairt. Cleachd na pinn airson cruth dathach a chur air a' phàipear. Cuir dà tholl bheag tron mheadhan. Geàrr pìos fada sreang. Cuir an t-sreang tro na tuill agus ceangail an dà cheann ri chèile le snaidhm. Leis an cearcall sreang flagach eadar do dhà làimh, tòisich le bhith a' cur tionndaidhean air. Cuiridh seo lùb air an t-sreang. Nuair a tha gu leòr lùban agad, 's urrainn dhut an t-sreang a shlaodadh gus am bi e teann. Agus cuiridh an cearcall car! Le bhith ag atharrachadh an t-sreang bho bhith teann is flagach, nì e srann. Nan còrdadh cur-seachad mar seo riutsa, tha fios agad dè nì thu. Dèan fhèin e!